الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi dhulmihi wa majalina wa barakatuh fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam wa wasira. Anahu satemene kelakuan. Iku yang bagi luwih becik. Lisaliki kedue wong kang ngambah dalan. Salik suluk ya. Ngambah dalan nang pangeran, cedhak pangeran. Sapa sehun guru. Mursyidun kang nuduhno. Mursyid itu ini kata-kata Rasyidun ya bisa menunjukkan murabin musidun murabin turkan didik tukang apa ya murabin mendidik lah cara Indonesia ngoten cara ngitik-ngitik yang bisa mendidik diyukhrija supaya ngetokaken sapa al akhlaqo ing akhlak as-sayyi'ata kang ala minhu saking salik ditarbiyati kelawan didikane syekh ulangane syekh doa ini pendidikan tarbiyah itu wa ja'al dadena sapa syekh makana ing tempat tarbiyah kumangko to sedeng oleh didik senang stolik nang samping iku khulafan ing dadi ganti makana ing dadi ganti akhlakus sayyi'ah sing ya makana ing dadi ganti akhlakus sayyi'ah kulukon ing akhlak husnan kang bagus hasanan kang bagus. Demikian setelah kajian kemarin itu yang Imam Khatib 8 perkara, sekarang Imam Al-Ghazali pesan tentang salik. Kalau kamu mau suluk harus ada syekh, ada gurunya, ada mursyidnya yang kira-kira guru itu bisa mengeluarkan akhlak jelek dan menggantinya dengan didikan itu menjadi akhlak yang baik. Itu memiliki puncak dari segalanya itu ternyata ada di akhlak. Ada di akhlak. Guru sing iso ngetokno akhlak sing elek gede akhlak sing apik, itulah yang perlu kita cari. Apapun itu sudah kuncinya temeriku. Ani bahasani ilmu sak sundul langit pun sekalian kalau nggak punya akhlak maka nggak berarti, nggak bisa dihargai. Ilmu nih pas-pasan, amaliyai kewadah usai banget, akhlak isai mesti dimuliakan tiang boten nggak ada ilmu tapi sregep waya lakoni api sapa pada umumnya orang tapi tiang sai mesti tiang memuliakan. Masih pas-pasan ilmu. Cukup guys sembahyang tok arah-arah ngoten muni. Tapi akhlaknya wapi mesti tiang menghormati. Itu ternyata di situ secara zahiri munggu Allah bisa nih. Wa makna tarbiyati lan utawi maknane tarbiyah. Wa makna tarbiyati lan maknane tarbiyah yusbihu nyerupani apa tarbiyah fi'lal falahi ing penggaweane petani. Pendidikan niku kaya dene pekerjaan para petani. Alladzi yakla'u kan jebol sapa falah. Asyauka ing eri. Wa yukhrijulan ngetokno sapa falah
batan mau annabatatin ing pira-pira cecukulan al ajnabiyata kang liya mimbaini zar'i antarane koko antarane tanduran ya liyaksuna supaya bagus apa nabatuhu cukule zar'an wayak mululan sempurna apa raihuhu awatoni zar'i awatan raihuhu sami istilahnya biji-biji sangat mentes. Lah termasuk pendidikan iku dari pendidikan suluk lagi iku kok dene petani sing jaboli suket no kiwa tengene tanduran supados tanduran iku mau metu sogoli metu sing bagus-bagus ya krono napa krono sukete licik lek tanduran ini bagus, ya maka akan sempurnalah buahnya, akan bagus juga hasilnya. Maka dari itu, wala budalan ora kena ora, lisa liki kedewi wong kang ngambah dalan akhirat. Min syaikhin saking guru, yu adibuhu kang mulang sopo. Kang mulang adab ya sapa syekh ing murid mau wa yursyiduhu lan menuduhkan nunjukaken sapa syekh ing murid ing salik ya ila sabilillahi ta'ala maring dalan marang Allah Ta'ala maka wajib dan harus bagi orang yang ingin kabejo wonten akhirat tiang ingkang suluk niku seorang guru yang bisa mengajarkan adab iso ngajaraken tata krama iso ngajaraken akhlak yang mana bisa menunjukkannya kepada jalan marang Allah Ta'ala. Ini diantara guru itu ya cara Jawa ini digugulan didiru oleh jare wong Jawa ya sesuai juga dengan akhlak itu. Ini karakter pendidikan itu terletak pada akhlak. Sehebat apapun suatu pendidikan, tapi akhlaknya itu nggak ada, nggak berhasil. Delegasi moral itu dulu jadi wacana negara, kebingungan negara ketika melihat akhlak generasi penerus itu semakin merosot. Lah ilmu tasawuf, kemudian syariat, thariqah, hakikat dan ma'rifat, mulai tingkatan kedua, itu sudah masuk ke akhlak. Sudah akhlak dan terus akhlak itu sudah zaman Rasulullah, zaman sahabat, zaman tabi'in sampai kemudian para ulama salaf sing orang yang mulia itu yang berakhlak mulia sing hebat itu sing akhlak sing api itu termasuk di akhir-akhir zaman ini. Mengenai ketidakkeberkahan ilmu, ketidakkeberkahan hidup, ketidakkeberkahan dalam suatu apapun itu diantara di krono kurangnya akhlakul karimah. Disebabkan akhlakul sayyah itulah sehingga menjadikan keberkahan itu didari oleh Allah Ta'ala. Napa mawon niku. Mane kadang-kadang bisa jadi amalia ka'anu ya'maluna amal jannah walakin ala sibun yadkhuluna niku. Kaya sing diperjuangno tentang agama. Kaya sing diperjuangno sing dibelo-belo agama. Tapi ternyata tinggal sejengkal dijadikan amalia seperti amalia penduduk neraka. Itu diantaranya karena kurangnya akhlak. Sehingga kaya awake dhewe sing pun bagus pun sae. Buku itu beriku. Yang paling penting, guru itu penting gak cukup pas belajar toh. Jadi sampai kapanpun. Secara pribadi orang-orang yang berilmu, wong alim-alim niku pun sekalian, pemane awak-awakan ya, itu butuh guru mereka itu, butuh dekat dengan orang alim. Mana ketika ada tembang tombo ati, karena salah satu ini seneng kali Joko ada, bagus kudus. Tombo ati ini betul. Tombo ati ini diantara ini kan ono sing wong kang soleh kumpulono. Salah siji kan ono sing wong kang soleh kumpulono.
Lho iku bahasane nopo ya guru. Golek pitu wae, golek pituture melok kate gandeng golek apike. Lah ten mriku niku tombo ati niku iku gak gawe arek cilik mawon pujian niku. Niku sing ngunekno arek cilik, sing lampahi yo mulai cilik sampai sing sepuh. Selama di mana ada orang soleh, kita mendekatinya. Nah, orang-orang yang mengerti, orang-orang yang berilmu selalu ingin mendekat kepada orang yang soleh. Yang merasa dirinya masih kurang, yang merasa dirinya ingin berbuat dalam bentuk kebaikan berikutnya, apalagi lebih-lebih di akhiratnya, pasti dia ingin mencari orang yang soleh. Sampai dikatakan di akhir kitab nanti juga ada di sini keterangannya. Di antaranya wong sing bejo, wong sing selamat iku ambek Allah sing dibetulno guru sing bener soleh, sing iso merubah haliah dhewe. Sing merubah akhlak sing iso kita simpatisan kepadanya sehingga kita meniru akhlaknya. Kita ada sing bejo. Ini kadang-kadang pribadi, ini saya sendiri oleh suwe gak ketemu guru-guru itu repot, gak ketemu ambek Imam Al-Habsyi kok gak enak rasanya. Gak ketemu ngoten-ngoten itu sudah menjadikan rasa rindu dalam hati seseorang masing-masing. Lek kena wong gak ketemu wong alim dangu ngoten rasane ati yo gak penak. Sumpah dan sebagainya sama macam-macam. Nah di sini, nah ini harus muncul kepada diri kita. Ojo merasa puas dengan apa yang kita lakukan dengan sendirian. Tapi di kanan kiri kita berusaha mencari guru yang benar-benar bisa merubah akhlak kita. Nah, ini maka ada salah satu guru di sekitar berikutnya ini. Kemudian fa'idar tahal li'anna Allah satu meni Allah. Iku arsala ngutus sapa Allah lil ibadi maring kawula. Rasulan iku utusan. Nabi. Golil irsyadi maring nuduhaken supaya nuduhaken ila sabilihi maring dalan marang Allah. Fa idar tahala nalikani sedo sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fakot khulafa temen ganti sopal khulafa apiro-piro pengganti fi makanihi ing dalam kedudukane Rasul. Hatta yursyidu sehingga nuduhaken sapa khulafa. Jadi iki khulafa rasyidin 4 ya masyhur iku. Ilallahi maring Allah taala. Nah ini termasuk karena Allah ini mengutus kepada hamba, seorang hamba, kepada hamba para manusia. Itu ada utusan, ada Rasul. Tujuannya lil irsyadi ila sabilihi, supados Rasul ini bisa menunjukkan kepada jalan marang Allah Ta'ala. Fa idza ta'ala Rasul ini sedo ya, fakot khulafa maka akan diganti oleh para pengganti-penggantinya, khulafa rasyidin niku. Ya, yang bisa menduduki sebagai petunjuk atau menunjukkan jalan kepada Allah. Fi makani hatta yushidu ila Allah. Di posisinya adalah sebagai penyambung syariat Rasulullah menunjukkan jalan dumateng begini Allah Ta'ala. Ini ulama mursyid ya bahasa ini kita. Ya ulama syariat juga sih sama. Yang penting situ ada guru yang bisa menunjukkan jalan menuju Allah Ta'ala. Lah guru-guru sing ngeten iki otomatis yang mengajarkan akhlakul karimah. Maka nih hasibu anfusakum qabla an tuhasabu niko termasuk. Kita itu mengkoreksi diri kita sendiri sebelum dikoreksi. Juga kita mencari kekurangan diri sendiri sebelum mencari kekurangan orang lain. Itu salah satu di antara ciri guru yang bagus. Boten saiki titik-titik guru ini seneng ngecak demo. Titik-titik guru ini hanya yang dikoreksi selalu kekurangan orang lain saja. Ini beda mana pula. Ngaji kita ini kan yang dicari kekurangan kita sendiri-sendiri. Kalau sih ngomong aja balik kekurangan lo diri, motornya sangat kata. Nah itu dalam rangka memperbaiki diri saya sendiri. Nah seperti ini. Ning panjenengan ingkang mirengaken diri katut itu termasuk salah satu barokai taklim, barokai belajar. Nah ini kulo ngoten iki dalam rangka belajar memperbaiki diri sendiri. Lek dikokon sempurna tidak bisa. Kita tuh sering ingin menilai orang lain itu pasti sifat menungso itu senengane delok kekurangan wong liya, kekurangan dhewe gak pati didelok awak-awakan
ngeten iki senengane. Lah lek ngoten-ngoten niku ten media massa niku ten HP dan sebagainya ngoten niku medsos niku. Wah, ada golongan mereka suka adu domba, ada golongan mereka yang suka fitnah, dan mereka juga ada yang berbaju ustaz, berbaju agama, yang tujuannya hanya ngeramein orang sing buat status-status di berbagai medsos hanya ingin pekerjaan viral saja, sehingga view-nya banyak, dapat fee dari YouTube dan seterusnya, miliaran dan seterusnya. Ono tujuane ngoten, sampai ono setunggile seseorang sampai lek konten sepi, misu-misu. Alasan nopo? Lah lek misu iso make keimangan wong. Lek misu iku gak berdampak jadi fitnah sih tidak apa-apa. Tapi lek misu iku berdampak jadi fitnah dan yang dipisu itu orang lain, apalagi tokoh, dan ini yang bahaya. Itu namanya mencari makan dengan cara memfitnah. Ya jelas membahayakan orang lain, itu lebih bahaya lagi. Kalau kata wadah di medsos niku rame moten-moten. Dia ngaku sendiri. Saya lek misu yo iso keimanan wong gak repot ampun nek ngoten iki sarane. Iki jenenge termasuk talbisul haqqo bil batil. Iki menika mencabul barang hak dengan kebatilan. Monggolah lek dengan ingin mengupayakan sama-sama orang bisa mendapatkan kehidupan yang layak, tapi tidak harus mencaci maki orang lain. Apalagi dengan tanpa fakta, tanpa data, ngomong saat ini apa. Paling putih kekuatan ngoten niku, ewon. Geser sak jam langsung ewon. Ini kira sing bahaya. Nah, guru iki ngoten. Fakot kholafa. Nah, niki pun wasyartu syaihi utawi syarati wasyartu syaihi utawi syarati guru, iki syarati guru. Alladzi yasluhu kang patut. Ayuk ayat gunayen to ono sapa syekh iku naiban dadi ganti li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi gantine Rasulullah. Li Rasulillah mari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi ngatasi Rasul. Iku ayat gunayen to ono sapa syekh iku aliman sing alim. Walakin la kulu alimin, lan tetapi ora saben-saben wong alim iku yasluhu patut lil khilafati maring dadi ganti. Lek delok mriki salah satu di antara syarat guru niku alim. Lho lek alim berarti ya belajare kudu suwe. Lek pinginane kita membahas termasuk sing penting iku amali ilmu iku gak begitu penting. Iku krono bagi wong sing alim, sing belajare wis tuwa, belajare wis berpuluh-puluh tahun. Nanti kita termasuk syarat di syekh, syarat di guru niku alim. Tetapi di sini ditakik dijelaskan lagi, walakin la kullu alimin yasluhu lil khilafah. Boten saben-saben wong alim iki saged dados ganti. Berarti lek ten mriki boten setiap orang alim menjadi pewaris nabi. Walaupun toh konteksnya al ulama warasatul anbiya. Orang-orang yang alim itu pewaris para nabi, tapi ulama yang bagaimana? Kan ngoten modeli. Wa inilah sak temene ingsun. Namul Ghazali gitu. Kubayinu mertelaaken jelasno laka maring siro ba'dho alamatihi setengah saking alamat utawa tandani mursyid. Wong sing alim sing iso nuduno dalanan Allah niki menurut Imam Ghazali. Ala sabilil ijmali ing atase dalan gemblengan, ing atase secara ijmal, secara singkat dari sebesarnya. Hatta layat da'nya sehingga orang ngaku-ngaku sapa kulu ahadin saben-saben wong siji anahu sak temene ahad iku mursyidun mursyid, wong sing alim, wong sing ana syarate jadi petunjuk jalan ke Allah mursyid iki.
Fanaqulu ngucap sapa ingsun man wong ya yuridu kan ninggal sapa man anhu bidunya saking cinta dunia wa hubil jah lan seneng kedudukan wa kana lan ono sapa man qad taba'a teman manut sapa man lisaksin maring awa-awaan basirin kan duweni peninggal hati tata salu maka dadi berantai apa iki sal cara mana di rantai tapi niki nyambung berarti nyambung mutaba'atuhu mantiman ila sayyidil mursalin tumeka maring gustine para utusan sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi. Terus Imam Ghazali saya jelaskan kepadamu sebagian di antara tandanya mursyid. Secara garis besarnya itu yang mana supados gak gampang kabeh wong ngaku-ngaku. Di antara ini man yuridu an hubi dunya, wong sing dibicarakan sudah bukan urusan dunia dan dia tidak cinta pada kedudukan, gak golek hal tentang urusan dunia. Nah, ini kan kata medsos itu ngakuni ulama, ngakuni belo negara, ngakuni belo agama, tapi dia juga mencari posisi di situ, cari dari pengganti, ingin cari kedudukan, ingin cari semacam-macam lah sudah. Itu dunia zaman akhir. Nanti kita atos-atos. Wa kana qad daba'a lisasin basirin. Sungguh ketika itu maka adalah yang baik mengikuti mereka yang punya peninggal hati. Sing duweni basirah, sing duweni pandangan luas kita dumateng kesanipun Allah Ta'ala. Jadi jarang. Justru mereka malah gak gelem muncul. Kisah kemudian yang dulu Kulon Ralilur Madura, itu kan dia kan yo masyhur juga, ya, masyhur dalam kapasitas kealimannya dan jauh-jauh ini mencatat, tapi di masyhur kualiannya itu kan gak pati muncul. Lah sing iso nyedek nang kan orang tertentu memang. Itu termasuk wong sing dianggap bejo, wong sing diberi keberuntungan oleh Allah sehingga dipertemukan kepada seorang wali dan dia bisa berguru. Ini orang-orang sing bejo. Ini diantara kita itu menjadi kita masih belajar. Nanti ketika sudah di pondok, ketika juga lama di pondok itu diantaranya salah satu diantaranya paling penting itu cari guru. Diantaranya mereka itu kemudian yang punya wawasan waskito, yang punya basyirah, yang punya kedekatan kepada Allah. Itu kira-kira mana? Dan kita bisa mencari. Dimanapun itu bisa berada. Dan semakin banyak guru kan semakin banyak barokah. Termasuk Ja'far Al-Kaf. Soalnya sinten nyono bicara Al-Kaf itu dulu ternyata seorang wali besar. Ketika masa hidupnya nih kan jarang diangkat. Tapi ada di antara mereka yang dekat dengan Habib Ja'far Al-Kaf nih, ada yang dekat minta barokah Fatihah, minta doa, minta petunjuk macam-macam. Itu banyak mereka orang-orang yang dekat dengan Habib Ja'far Al-Kaf, tapi ngoten niku tiang-tiang tertentu. Lek wong sing biasa hura-hura no embong, biasa demo gak kira nyedek Habib Ja'far Al-Kaf. Waktu dia dianggap gak menguntungkan, maka dia seorang wali. Ya sama dengan posisi ketika Sugeng Romo Hamid, Mbah Hamid ini kok. Orang-orang tertentu yang dekat dengan Mbah Hamid, yang ketika dia minta doa, ketika dia situ tabarukan, mesti orang-orang yang mulia Mbah Hamid mesti ngertos. Wes ben jadi wong alim. Wes sudah pulang kamu sampai pondok. Masa mau disini dulu Mbah Hamid bejo ngoten mulai be pondok temenan. Dan itu gak satu dua, banyak ngoten kejadian. Nah ini termasuk usi bejo, diketemukan dengan orang yang punya basyirah, pandangan hatinya sudah futuh di mata kesanipun Allah Ta'ala. Nah ini termasuk penyitaan lah musim di antara mereka sudah gak punya kepentingan dunia dan kedudukan. Ini perlu. Lah lek sing punya basyirah seperti ini jelas makin sambung sampai dumateng Kanjeng Nabi.
kana lan sapa wong iku muksinan gawe bagus bari kanan iki kumuksinan gawe bagus riyadhatan nafsihi ing riyadhoi awak dhewe iman riyadhah bikilatil akli kelawan sedidik imangan wal qauli lan ucapan wan naumi lan turu wa kasrati sholawati lan akeh maca sholawat wa shadaqati lan shadaqah wa shaumi lan poso. Di antaranya seseorang ketika menginginkan suatu kebaikan, guru ini masuk ini, sini Gunung Ghazali ini, maka dia harus riyadhah. Nek pondok iku kudu ana riyadhah. Nek belajar kudu ana riyadhah. Riyadhah iku apa? Menahan keinginan-keinginan yang sifatnya duniawi. Ngempet keinginan-keinginan sing sifatnya urusan dunia. Itu sifatnya ngoten-ngoten kudu dihilangkan sedikit demi sedikit. Contohnya apa? Gak oleh akeh-akeh mangan. Nenek mangan nenek omah sak piring kunjung, nenek pondok wis diopono iki dipangan. Nek omah mangan iwak iso milih-milih, nenek pondok jatah iku ya iku dipangan. Niku termasuk kilatul akli. Nek omah grebes jajan sembarang kali ono dipangan, nek pondok gak ono jajan ya iku dipangan. Saono iki. Nek pondok ku wae enak. Jadi wong kena pahit geler. Ya iku masih barokah itu pondok wae enak iso barang pahit di pondok. Dididik. Lah iku ngurangi mangan di pondok ini. Ojo sampai waktu gak mangan opo-opo iki jajan tak nangis. Iku sudah ini masih pelajaran pertama ya enggak apa-apa, tapi kelamatan nanti kita akan sampai pada situ. Mboten napa termasuk wal qauli kakean cerita ambek kanca. Nek pondok iku gak titik-titik ketemu kancane nimbrung ngomong-ngomongan 2 jam belajarnya 10 menit. Ini orang-orang ilmu tapi oleh ditabus. Iki termasuk untuk riyadhah wong kepengin dadi apik gak kakean ngomong. Lek gak pati perlu gak pati ngomong. Jadi sing penting ngoten. Apa perlu akeh omonge? Ya perlu. Contohnya ya koyo ngaji ngomong tok ya. Ngomong maca kitab ngeten iki. Ngoten belajar pidato ngomong niku boten napa-napa. Tapi sing ono manfaate. Maksudnya ngomong mubeng sak kanca akeh nglumpuk gak mari-mari ngomong 3 jam sinaune terus seberapa jam. Tugas mangane bolak-balik tapi ini budilene sedikit. Ya termasuk Naomi turune dikurangi. Nek omah turu del nek pondok tulis 2 jam 3 jam lek bengi akeh. Krono kanca akeh, turune mesti bengi, tangine mesti sadurunge subuh. Nek pondok kan ngoten. Wa kasrati sholawati wa shadaqati wa shaumi. Diusahakan juga banyak membaca sholawat. Baca sholawat itu gak harus serius, gak harus ngadep bulut. Benar-benar baca sholawat minimal sholawat paling gampang iku sholawat Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Jadi sholawat iki jenenge sholawat Jibril. Ini termasuk yang mudah terbukanya futuh di antaranya itu banyaknya membaca sholawat. Ini pesan Imam Al-Ghazali ini. Wasodakoti sodako ini gak cocok gak medit. Ya gak dua sifat medit wasomilan yo poso. Iso lek omah gak tau poso blas, ben-ben isi pondok oleh 3 tahun 4 tahun mesti kudune kadang-kadang kepingin poso Senin Kamis, kadang-kadang kepingin poso Daud, kadang-kadang kepingin poso Yaumil Bait 13, 14, 15 ketika tanggal Hijriah niko. Jadi mereka akan terdidik, akan terbuka seperti ini ketika sudah lama di pesantren. Nah, tas-tasan tuh maklum mengaji tas oleh setahun, 2 tahun, 3 tahun sih dasar. Si penting belajar, si penting kerasan. Nek pondok si penting kerasan disi. Mangan akeh ora apa-apa mesti kae. 2 tahun, 3 tahun nanti ketika 5 tahun munggah ketemu dewi. Si keping-keping ketemu kiamat. Wa kana lan ana sapa man iku bimutabiatihi kelawan manutiman. Zalika syekh ing mengkono guru al-basira kang duweni peninggal ati iku jailan dadekno mahasinal akhlaki ing bagusi akhlak tau kedue iman. Sirotan ing dadi tulodo. Jadi contoh ya sirah kasobri kaya diri sabar. Wa sholati lan sholat wa syukri lan syukur wa tawakkuli lan tawakal wal yakin lan yakin wal qanaah lan qanaah niku nrimo apa onoi wa tumakninati lan tumakninah niku anteng wa tumakninati nafsi ya lan anteng jiwa.
antengi awake wal himilan aris utawa lapang dodo gak jagetan gak dadekno perkara niku berlarut-larut selesai gampangan endengan nyepuruan ilmu niku wa tawadhu'i lan tawadhu sama juga berakhlak duwe sopan santun duwe unggah-ungguh wal ilmi lan ilmu wasidqi lan temen atau jujur sidik ya wal haya duwe sifat isin apa isin nang perkara sing boten sae ora isin nang perkara sing hak boten nek hak itu disampaikan hak isin niku isin melakukan dosa isin melakukan maksiat Allah Taala isin durhaka isin moten niku nek kebenaran nggih boten isin ayo hafalan boten saya kula isin kula wah iku jenenge isin yang keliru oleh apal maju nggih maju sinau sinau wal wafa'il lan nunggoni wal waqori lan jatmiko makor jatmiko niku cara Jawa niku nggih duweni harga diri wakor duweni harga diri pada batasan-batasan tertentu wasukuni lan meneng utawa anteng gak begidakan nek begidakan kadang-kadang untuk menghibur diri di bodoh-bodoh karo wami ngoten itu ada batasannya tetep nggih wa ta'anilan alon-alon kesusu-susu mendelok kiai-kiai sepuh itu sifat ini mesti pada dirinya. Nek kalau saya mboten najib nang omane ngene iki. Ya mesti kiai-kiai sing sepuh-sepuh niku. Kiai sing sepuh-sepuh mesti sabar, nggih, salat rajin, didik-didik syukur, tawakale kuat, keyakinane kuat, selalu qanaah, beliau selalu anteng dalam apapun pada dirinya, gak kusa-kusu memutuskan sesuatu dalam suatu perkara apapun, baik pemerintahan ataupun yang lainnya. Di awal hilmi dia mesti lapang dada, mudah memaafkan semua orang. Kiai-kiai sepuh dulu, yang pirsani, waktu mesti tawadhu iswai. Kiai-kiai sepuh nih kok, kawar, kafapi, kasobi ali dulu, kemarin syukur dulu, waktu nih kok, tinggal-tinggal ngoten-ngoten kok ya sore barudin, ngalah, waktu-waktu tawadhu isai-isai. Wasidki mesti jujur kiai ini. Kiai sing teman niku jujur, sing omonge gak ngulangane gak muncul-muncul cara Jawa niku. Ya wis temenan niku jenenge. Lha medsos wis macam-macam niku. Ana sing dia omonge empong ngoten wis ngono iki macam-macam sudah. Wal hayai de sifat isin, wal fa'i nugoni. Nugoni niku menepati janji. Wal waqori punya harga diri. Kiai liwat santri pun sungkan. Saya yang mesti kiai ini kami bawa. Wasukunilan antun tenang wa ta'anilan alon-alon apapun gak gusak-gusuk mesti pelan-pelan wa amtaliana sepada negatif fawa utawi mutasifun bidil sifat kuwabe mang sholat syukur sampai anteng iku mau sampai pelan-pelan iku mau sifat iku kabeh iku fawa idan utawi sifat ya tilka sifat iku nurun cahaya min anwarin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kabeh niku saking cahyane Kanjeng Nabi. Nabi sifatnya gini pun. Itu sifatnya Nabi sudah. Orang yang diberikan kelebihan oleh Allah Ta'ala dengan sifat-sifat yang seperti itu tadi, itu bagian daripada cahaya Rasulullah. Yasluhu patut lil iktidai yaitu den eloi den tut ya sepopi man lek ana sing kok ngoten niku wajib dieloki ya kadun ningali-ningali mawon iki ya walakinna wujuda misli akan utawi tetapi wujude sapa sifat sing ngoten niku guru sing duwe sifat sedaya koyo niku wau iku nadirun longko a'azzu tegesi luwe longko minal kibritil ahmari minal kibriti saking belerang al ahmari kang abang. Tapi zaman sakniki iki zaman Imam Ghazali iki padahal Imam Ghazali dawuh tapi golek guru sing koyo ngono kok kabeh sempurna itu jarang. Kata Imam Al-Ghazali bahkan jarang saking jarang koyo dene lirang abang. Nek lirang umumnya kuning lirang apa kan jawaban berarti ada tapi longko ya, dikit di zaman itu Imam Al-Ghazali dawuh ngoten
nopo malih zaman saniki. Dan kita ini perlu belajar, perlu mencari guru yang sebenarnya. Ya Rabbana tarafna di annana tarafna